Yella yiwen ugujil yuɣalen d ameksa, lxaṭer ur yesɛi ara s wacu ara yesɛic iman-is. D netta i yekksen lmal n sselṭan. Aqcic-nni iḥrec, yettawi lmal ɣer imukan izegzawen, yettɛassa-ten akter i yecɣel s yiman-is. Sselṭan ifreḥ swaswa yis. Ɛeddan kra iseggasen, sselṭan ijmeɛ lɛuqal n ddula-s, yenna-yasen ameksa-nni d ilemẓi tura. Ur ilaq ara ad ikes lmal s ṭul leɛmer-is, alaxaṭer yuklal akter, iḥrec. Ma tqeblem akk, ad t-nerr d luzir n ddula-w. Qeblen jmiɛ awal n sselṭan, dɣa agujil-nni yuɣal d luzir. Ṛebbi iburek-it deg wayen akk ixeddem. Dɣa afus-is yuɣal d lbaraka i tmurt merra. Medden akk cekkren-t ɣef lḥeqq yis i yeḥkem. Ibna axxam, izdeɣ-it, d axxam lɛali. Imiren ttasmen deg-s at tmurt, ɛerḍen ad t-staxren deg-s. Ruḥen cetkan fell-as i sselṭan, lameɛna netta yugi ad iḥessis. Ma ur ufin ara amek ara t-staxren deg uxxam-is, yiwen iruḥ s axxam n lewzir, yufa deg yiwet texxamt sebɛa isendyaq, yiwen iɣumm s ddheb. Axeddaɛ-nni yuɣal ɣer leḥbab-is, yenna-yasen: "Tikkelt-agi ad nestaxer lewzir deg uxxam-is, alaxaṭer ẓriɣ yesɛa deg uxxam-is sebɛa isendyaq iččuren s ddheb. Mebla ccek, yebɣa ad yesnafeq sselṭan, ad yuɣal d lḥekem deg umkan-is." Ruḥen jmiɛ ad cetkin i sselṭan ɣef wayen i ẓran. Ɛeddan kra wussan, sselṭan iruḥ iman-is s axxam n lewzir, ad iẓer acu i yellan deg sebɛa isendyaq-nni. Setta deg-sen d ilmawen. Ma d wis sebɛa, yufa deg-s ijerbuben, yeɛni iceṭṭiḍen i yelsa lewzir mi mazal-it d ameksa. Iceggeɛ-as i lewzir, yenna-yas: "Ayɣer i tjemɛeḍ ijerbuben-nni armi d ass-agi?" Iǧaweb-as lewzir: "Anɛam a sidi sselṭan, lliɣ d agujil ar ass-agi, d ayen kan. Tessuliḍ-iyi ɣer ṭṭejra tameqqrant. Mi ara d-yas cciṭan, ad iyi-icuf s zzux, ugadeɣ ad ttuɣ iman-iw, dɣa ad ldiɣ asenduq. Mi ara waliɣ iceṭṭiḍen-nni, ad mmektiɣ ansi d-usiɣ, dɣa ad ttruɣ." Deg wass-nni, sselṭan irra-t d ameqqran akter deg wakter. I yelha win ur nettu ara laṣel-is. Mmekti baqi ansi d-tewwḍem. Ccher-agi, nekni nettḥebbir ɣef wayen i yessuter sɣur-neɣ Ṛebbi. Yessuter-aɣ ad nexdem lḥeqq, ad nḥemmel ṛṛeḥma, ad nili d iḥninen. Dɣa ass-agi, d lḥaǧa taneggarut i yessuter sɣur-neɣ. Ad neddu s wanuz deg ubrid n Ṛebbi. Ad necfu ansi d-nusa deg ddunit-agi, ur nettu ara laṣel-nneɣ. Ṛebbi d netta i aɣ-ixelqen. Ilaq ad neddu deg ubrid-is s wanuz, ad nmekti imeslayen deg wawal Ṛebbi, akken i ten-ikteb Sidna Dawed deg Zabur. Ɛeqlet d Ssid ay d Ṛebbi, d netta i aɣ-yuṣfen, nekni d ayla-s. Lemmer tesmeḥsem ass-agi i ṣṣut-is, ur sɣaret ara ulawen-nwen. Ma yella Ṛebbi iburek-aɣ s leɛqel iṣeḥḥan, s tazmert i wakken ad nxeddem, ihi ur ilaq ara ad nzux deg ddunit-is, ma nufa iman-nneɣ di tawant. Ilaq dima ad nmekti baqi ansi d-nɛedda, ad necfu d Ṛebbi i aɣ-ixelqen, d netta i aɣ-ittaken leḥwayeǧ akk, yis ara nefṛeḥ. Ad necfu am akken ɣef ssebba n ddnub ilan deg-neɣ, nxuṣ deg lmizan n Ṛebbi. Ibɣa ad neddem, ad nṭixer, ad nendem, ad nṭixer ɣef ddnub, ad neddu deg ubrid ajdid. Ibɣa ad nserreḥ i ddunit d leɛwayed-is, ad nuɣal mačči d wid yesɛalayen iman-nsen, lameɛna d wid iḥenninen, wid yesɛalayen Ṛebbi, d win i d-iceggeɛ ɣer ddunit ad aɣ-isellek seg ddunit, yeɛni Sidna Ɛisa. Dɣa ad t-netbeɛ s wanuz, s ulawen-nneɣ irkul, s lǧehd-nneɣ irkul, s ixemmimen-nneɣ irkul, s wayen akk ilan deg-neɣ. D wagi i yessuter sɣur-neɣ Ṛebbi. Ṛebbi ur iḥemmel ara zzux. Ittwakteb deg wawal-is, llan wid ittcekkiren iman-nsen, lameɛna nutni, mi ttqisin iman-nsen s iman-nsen, ttmettilen iman-nsen ɣef iman-nsen, xuṣṣen lfehma. Ɛni tettxezzirem ɣef uḍehher ɣer wayen ibanen berra? Ṛebbi ur yettwali ara am akken ttwalin medden, alaxaṭer nutni ttxezziren ayen iḍehren ɣer berra, ma d Ṛebbi yettwali wul. Ilaq ad nexdem akken i aɣ-yumer Ṛebbi. Ad neddu s wanus, mebla zzux, ad nmekti ansi d-nusa, Ad nmekti diɣen acu i ttwiketben deg wawal Ṛebbi ɣef lxir-nneɣ. Lḥeqq-nneɣ akk ila am ucettiḍ yumsen zdat Ṛebbi, alaxaṭer Ṛebbi ur iwala wara am akken ttwalin medden, iẓerren s lḥasanat n berra kan. Ṛebbi yettwali ddnub ilan seddaw-asen deg wul. Leqbayel qqaren, lxir iɛum, lakin ulac ansi ara yeffeɣ. Afus yeččur d lxir, lmeɛna Ṛebbi yessuter diɣen targa yeṣfan ansi ara iɛeddi lxir-nni. Ma targa teqfel s lwesx n ddnub, ulac ansi ara iɛeddi lxir-nni. Ḥassiset i tamacahut-agi. Yiwen urgaz, netta d tameṭṭut-is, jemɛen gar lḥafer d tesmirt taẓult. Mcawaren deg gar-asen ad aɣen yiwet taɣaṭ, iwakken ad zgen yernu ad sendun. Argaz-nni isewweq ɣer ssuq ad yaɣ taɣaṭ. Mi d-iwweḍ ɣer rreḥba n tiɣeṭṭen, isked akka deg wakka taɣaṭ i s-iɛejben. Yeɣli-d ɣer yiwet yesɛan ṣṣifa d lɛali, d temla acciwen, ixelleṣ-itt, yewwi-tt s axxam. Mi d-yekcem taɣaṭ ɣer udaynin, tameṭṭut tefṛeḥ. Teṭṭef-d lyan n waman, tḍegger-iten ɣer igenni am lfal lɛali. Argaz yeṭṭef tanalt, yenna-yas i tmeṭṭut-is: "Ddem taqbuct, zeg-iyi-d kra uyefki ad sɛeddiɣ yis aɣrum-agi." Tameṭṭut tessared ifassen-is, teddem lḥila, truḥ ad tezg. Tenna-yas: "Besmellah." Tmudd afus-is ɣer tamaẓagt n taɣaṭ, azg. Yugi uyefki ad iffeɣ. Argaz iruḥ ad yayes. Iɛeggeḍ-as i tmeṭṭut-is: "Ihi, i wass-a neɣ i uzekka ara d-yas uyefki-agi?" Tameṭṭut tenna-yas: "Lxir iɛum, iččur afus. Lameɛna, ulac ansi ara yeffeɣ." Argaz-nni yewhem, iruḥ netta s yiman-is ad izg. Lfejɛa u lqerḥ, yufa d aqelwac i yuɣ, mačči d taɣaṭ. Acḥal n lmeɛna i yellan deg yimeslayen-agi: lxir iɛum, iččur afus. Deg ddunit-agi aṭas i ttwaxdem s yisem n Allah. Lameɛna ulama iɛum lxir, aqemmuc yenṭeq s yisem n Ṛebbi, ma yella ayen i neqqar, ayen i nxeddem ur d-ittas ara seg wul yeṣfan, ulac lmeɛna merra deg lefɛul-nneɣ. Sidna Ɛisa yenna-d mi yella deg ddunit: "Acu ɣef i teqqarem a Sidi, a Sidi, ur txeddmem ara ayen i ken-qqareɣ?" Ur imɛin ara nxeddem kulci s yisem n Ṛebbi, ma yella nugi ad neqbel abrid i ihegga fell-aɣ d leslak s laman deg Sidna Ɛisa. Yiwen wass Sidna Ɛisa yenna-d: "A s-inin ass-nni mi ara bedden zdat Ṛebbi, a Sidi, a Sidi, ɛni ur nbeccir ara s yisem-ik? Ɛni ur nessufeɣ ara leǧnun s yisem-ik? Ɛni ur nxeddem ara aṭas n lburḥan s yisem-ik?" Dɣa ad asen-iniɣ: "Ɛinani, deg leɛmer ur ken-ssineɣ, ttaxret fell-i, i kunwi s ixeddamen n lbaṭel." I diɣen llan imeslayen nniḍen, anida Sidna Ɛisa yeḥkem ɣef wid itebɛen ddin: "A nnger-nwen, a sin udmawen, alaxaṭer tettiridem berra ufenǧal d uḍebsi, daxel-nsen teččuren d lbaṭel d lǧuɛ." Kunwi tellam am iderɣalen i yessirden qbel, sirdet qbel daxel ufenǧal d uḍebsi, iwakken ad yuɣal diɣen berra d azedgan. A nnger-nwen, a sin udmawen, alaxaṭer tettemcabim ɣer iẓekwan ijeggren, ḍehren deg berra, cebḥen, lameɛna daxel ččuren d iɣsan n lmegtin, d mkul ṣṣifa n lwessex. Ulama afus n tmeṭṭut-nni iččur d lxir, ulac ansi ara iɛeddi uyefki, alaxaṭer d aqelwac i teẓẓeg, mačči d taɣaṭ. Ulama tenṭeq s yisem Ṛebbi, tdegger waman ɣer igenni am lfal lɛali, kulci ur infiɛ ara. Imi aqelwac ur izmir ara ad yefk uyefki. Ṛebbi yenna-d: "Ɛni tekksen tiẓurin ɣef isennanen neɣ lexrif ɣer ucikaw?" Sidna Ɛisa yenna-d: "Nekkini d tajnant, kunwi d tiriwa. Kunwi teṣfam f ddemma n wawal-iw, zedɣet deg-i, nekkini deg-wen. Am tara ur tezmir ara ad tarew lfakya s yiman-is, ma ur tettaṭṭaf ara deg tabrant, akkagni ula d kunwi ur tezmirem ara ḥaca ma tzedɣem deg-i." Isefk-as i wul ad iṣfu s wawal Ṛebbi, s wawal n Sidna Ɛisa. Isefk-aɣ ad neṭṭef deg-s mi yemmut ad ikkes ddnub-nneɣ, imiren ad nezmer ad narew lfakya lɛali. Taɣaṭ tezmer ad tefk ayefki, ɛlaxaṭer Ṛebbi ixleq-itt akka. Nekni ur nezmir ara ad naru lfakya lɛali, ḥaca ma ixleq deg-neɣ Ṛebbi ul ajdid, ul iṣfan. Ṛebbi ur ittwali wara am akken ttwalin medden. Nutni ttwalin ayen ittwaḍehren ɣer berra, ma d Ṛebbi ittwali ayen iffren deg wul. Idammen n Sidna Ɛisa ttṣeffin-aɣ s ddnub akk. Issuter ɣur-neɣ Ṛebbi ad ntub s wanuz, ad nuɣal i Ṛebbi, ad nexdem ccɣel yuklalen tuba.